Limus hiszpański, to gatunek rośliny należącej do rodziny astrowatych. Pochodzi z obszaru śródziemnomorskiego. Rośnie dziko w Afryce Północnej, Wyspy Kanaryjskie, Maroko, Algieria, południowej i południowo-wschodniej Europie, Hiszpania, Portugalia, Francja, Albania, Azji Zachodniej i na Kaukazie. Jako efemerofit występuje również w Polsce. Skolymus to roślina dwuletnia lub bylina, podobna do ostu. Łodyga osiąga wysokość 2,5 metra. Liście podłużno-lancetowate, klapowane, długoogonkowe, gładkie i wyposażone w kolce. Kwiaty złoto-żółte. Kwitnie od maja do lipca. Nasiona zachowują zdolność kiełkowania przez kilka lat i do kiełkowania nie potrzebują okresu spoczynku. Gatunek synantropijny. Pojawia się na terenach zmienionych przez człowieka, wokół zabudowań, na ziemi bogatej w związki azotowe. Rośnie wśród gruzów nieużytków, rowów, na ścieżkach, najczęściej na terenach piaszczystych. Młode pędy i liście nadają się po ugotowaniu do spożycia. Robi się z nich sałatki, zupy, gulasze, omlety. Ma własności moczopędne. Używany w lecznictwie.